በወልድ መንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። First of all the families of God, who God loves you and you love God, who God gather you in His clean house, and the children of life mother, I ask you God greeting, how you pass this morning? Amen. Our God name is exalted everywhere, time to time. የእግዚአብሔር ቤተሰቦች እግዚአብሔር የሚወዳችሁ እግዚአብሔርን የምትወዱ በዚህ በተቀደሰ ስፍራ የተሰበሰባችሁ እንዲሁም የመብርሃን ልጆች የእግዚአብሔር ሰላምታ ጠይቃችኋለሁ። እንደምን አረፈዳችሁ? እግዚአብሔር ይመስገን። አሜን። የእግዚአብሔር ስሙ ከጊዜ ወደ ጊዜ የተመሰገነ ይሁን። አሜን። ማቲዮ ዋቀዮ ከንጃለተን ዋቀዮ ኢስኒስ ከንጃለት bakka qulqullummaa kanatti kan walitti qabamtaniittan akkasumas ijoolleen dubroo maariyaam nagaa waaqayyo isiniin gaafa akkamiyyoo nageessan galata waaqayyo amiin maqaa waaqa keenyaa yeroodhaan gara yerootti kan galateeffamu haa ta'u amiin. Then I have a poem. The title of my poem is Promise of Mercy. አንድ ግጥም አለኝ። የግጥሜም ርዕስ ኪዳነ ምሕረት ይላል። ወለሎ tokkoon qaba mata duree walaloo koos waadaa araaraa jedha. Promise of Mercy. Saint Mariam, how I can describe you? I don't have words to talk about you. Here I will my best to talk about your sacrifice, to talk about your work. I am very excited. I am your small warrior. I don't afraid any enemy. A love this give you for Adam children just like mercy. ቅድስት ድንግል ማርያም በምን መልኩ ልመስክር? ቃላቶች ያጥሩኛል ለማውራት ያንቺን ነገር። ይኸው መቀነቴን ታጠቅኩኝ ለመመስከር ስለ መጽዋዕትነትሽ፣ ስለ ተአምርሽ እንዳወራ እኔም በጣም ያነቃቃሽ። እኔ ትንሿ ታጋይሽ ነኝ፣ ጠላት ባንቺ ከመጣብኝ ማንንም አልፈራ። ለአዳም ልጆች የተሰጠሽ ለአዳም ልጅ ብቻውን ሲፈራ። ቁልቁሌቲ ማርያም ቢፈከሚን ሲብሱ ጀቾኒ ለሃንቀቱ ዋኤኬ ዱበችሁ ኩኖ ሰበለኮን ሂጤ ራጉፍ ዋኤ ወሬገሙmaa keeti anaan kan naga kaaste akkan odeessuuf waa'ee raajii keeti. Anqabsooftu kee ishee xiqqooti karaa keenyatti dhufnaan diinayyuun sodaadhu. Ijoollee addaamiif kan kennamte ijoollee addaam yeroo qofaa isaa dhiphatu. When I think your migration, you are a correct God selection. When I hear your story from scripture, you are Adam's children through signature. I call you where I am sorrow and happy. I never miss you, you are in my memory. ከጌታ ጋር አብረሽ የተሰደሽ አንቺ እውነተኛ የጌታ ምርጫ ነሽ። ከመጽሐፍ ቅዱስ ላይ ስለ ሕይወትሽ ስሰማ አንቺ ነሽ እውነተኛ የአዳም ልጆች ሆማ። ሁሌ እጠራሻለሁ ስከፋና ስደሰት፣ መቼም አልረሳሽም አለሽ በሊናዬ፣ መቼም አልረሳሽም አለሽ በሊናዬ። Gooftaa waliin kan godaantee filannoo gooftaa ishee dhugaa taate, macaafa qulqulluurraa yoon dhaga'u waa'ee kee ijoollee addaamiif mallattoo beekamtii taate. Yeroon dasiin waama yoon gaddamuun gammadu waa'een kee tasumaa sammuu koo keessaan badu. My mother Maria, in what language I describe you? All Adam children stand to glory you. In your heart, in place, I don't afraid anyone. I call your name. እናቴ ማርያም በምን ቋንቋ ልግለጽሽ? የአዳም ልጆች ሁሉ ይቁሙ ለክብርሽ። በቤተ መቅደስሽ በተባረከው ስፍራ እኔም ጠራሻለሁ ማንንም ሳልፈራ። ሀደኮ ማርያም አፋን ማሊን ሲብሱ ijoollee addaamiif hundi kabaja kee dhaabatu. Mana qulqullummaa kee bakkee dhufametti anoo si waammadhaa sodaarraa fagaadheet, anoo si waammadhaa sodaarraa fagaadheet. I see you in whom promise of mercy. I don't miss you. You are my security. You are secret of my life salvation. I get in your hope real satisfaction. I don't flee from you up to my pleasure. I exalt you. I glory you in my life. በምን መልኩ ልመስልሽ ኪዳነ ምሕረትዬ? መቼም አልረሳውም አንቺ ነሽ ዋስ ጠበቃዬ። የሕይወቴ የመዳኔ ምስጢር አንቺ ነሽ። በቤትሽ ስመጣ እውነተኛ እርካታን ማገኝብሽ። መቼም አልተውሽም እስከ ዕለተ ሞቴ። ሳከብርሽ ከፍ ሳደርግሽ ኖራለሁ በዘመነ ሕይወቴ። ማሊ
guddaan miratko yoomuun raafadhu sidha bukaatniko icciitiin jireenyaaf fayyina koo sidha mana kee yoon dhufu bohaartii guddaa siitanan argadha yoomuu si dhiisu hamma bara dhumaatiiko si kabajaa ulfina sii kennaanan jiraadha bara jireenya koo waswaat ለእግዚአብሔር በወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር Thanks to God, thanks to Saint Mariam, thanks to His cross. Galanni Waaqayyoof galanni Yesuus gooftaaf